Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man yantahiju binahjihim wa alaina ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Thumma amma ba'd. Nawayna ta'alluma wa ta'lima wal ifadata wal istifada wal naf'a wal intifa'a wa tadhakkura wa tadhkir wal hatha 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah wa du'a ila al-huda wa dalalata al-khair ibtigha'a wajhillah wa mardatihi wa thawabihi wa qurbihi wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Al-Fatihah. Alhamdulillah wa syukurillah wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Bapak-bapak, ibu-ibu, semua jamaah yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah pada malam hari ini kulalan sampeyan diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikmat Islam, nikmat iman, nikmat sehat, sehingga kulalan sampeyan bisa hadir tenggene pengawasan rutin di mingguan kitab Risalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi nikmat yang paling mahal itu kan nikmat iman, nikmat Islam, yang nomor 3 nikmat nomor sehat. Siji iman, siji Islam, atau sampean balik juga gak apa-apa. Islam, iman. Kemudian sehat. Yang lain-lain itu levelnya di bawah sehat. Sampean duit akeh, nggak sehat, nggak enak. Rabi ayu, mboten sehat, nggak enak. Laki gagah, sampean mboten sehat. Teratap-teratap mawon mati nih bokatan laki dijukut wong wadon saja. Nggih, terus. Terus alhamdulillah kelolaan sampean diparingi sehat, diparingi tetap iman lan Islam, mugi-mugi sampai mangke sowan teng Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Monggo saran-saran kita merasakan pangusan nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Niki kadose khatam saestu niki. Ramadan khatam insyaallah. Mungkin Syawal saged gantos kitab. Bilih masih dikersakaken ngaos. Mboten ya mboten napa-napa. Pun pinten tahun berarti kita ngaos. Puasa berarti sekali nggih. Kan mulai Syawal niku mboten Syawal. Syawal atau Dzulhijjah. Dalam? Oh kita. Oh. Berarti kalau puasa bagi puasa niki berarti 2 tahun. Senaon. Langkung lah. Kan sederenge puasa pun ngaos. Nggih, ngeres, Bu. Nggih. Berarti niki pun dalam setahun. Oh nggih. Muga-muga mawon mangke Ramadan khatam niki. Jare Pak Dokter Solah arep nyembelih kambing terus kula tambah semangat. Tenan ta beli kambinge.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Ziyad ibnu Hudayr rahimahullah taala, lan saking Ziyad bin Hudayr rahimahullah taala qala li Umar bin Al-Khattab, qala ngendika li maring ingsun sapa Umar bin Al-Khattab, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ngendikane Sayyidina Umar tenggene Ziyad pripun, hal ta'rifu ma yahdimul Islam, hal ta'rifu apa to ngerti sapa sira, ma ing perkara yahdimu kang menghancurkan apa ma al Islam ing agama Islam. Kultu ngucap sapa ingsun, la boten ora. Qala dawuh Sayyidina Umar, yahdimu merusak atau menghancurkan hu ing Islam apa zallatul alim, keplesete wong alim, wajidalul munafiqi, lan perdebatane wong munafik bil kitabi kelawan Al-Qur'an, wa hukmul a'immati, lan hukume pira-pira pemimpin al-mudillina kang menyesatkan. Suatu saat Sayyidina Umar bin Khattab ngendika, Pak, dawuh Bu, kepada Ziyad bin Hudayr. Sayyidina Umar tangklet tenggene Ziyad bin Hudayr. Ziyad, sampeyan ngerti beli apa sing bisa menghancurkan agama Islam? Terus dijawab oleh Ziyad bin Hudayr, boten Sayyidina Umar. Kemudian Sayyidina Umar melanjutkan, sing bisa menghancurkan agama Islam itu adalah zallatul alim, kepleset omongane wong kang alim. Wong alim kepleset ngomong. Mestine bukan ngomong A, mestine hukumnya A, tapi piyambake kepleset jadi ngomong hukume B. Nah, makanya saking hati-hatine Imam Malik bin Anas radhiyallahu anhu wa ardhah, Imamu Daril Hijrah, itu Imam Malik itu kalau ditanya, Pak, tentang persoalan hukum, Imam Malik itu selalu minta waktu untuk berpikir dan menelaah ilmunya. Karena apa? Karena Imam Malik tidak ingin memberikan jawaban yang padu-padu baik. Kira-kira begitulah. Nah, sementara fenomena ustadz-ustadz sing seniki wonten, umume ustadz seniki, ya mungkin kula juga ndian. Angger ditakoni arep boten jawab gengsi. Jawab asal-asalan. Boten jawab gengsi karena dikira boten paham. Nah, sehingga kemudian jawabannya adalah jawaban yang asal-asalan. Tidak menggunakan dasar, tidak menggunakan keilmuan yang bagus. Makanya kula setuju bahwa ngaji niku atau ceramah misalnya, rata-rata niku kan yang keliru, yang kepleset itu adalah ketika ceramah. Kalau ngaji masih dengan kitab niki, Pak, biasanya susah untuk kepleset. Karena enten panduan sih yang sering kepleset biasanya niku kepleset ketika sedang ceramah. Kenapa seperti ini, Bu? Ceramah niki kan aneh. Anehnya ngeten. Kiai atau ustadz kalau ceramah lempeng, sampean burung mau nggak mendengarkannya? Nggak mau.
Rata-rata orang desa itu kalau ada kiai ceramah lempeng, nggak ada guyonannya, wong kampung bosen, ngantuk, nggih, pada balik satu. Sehingga karena khawatir ibu-ibu terutama atau bapak-bapak ngantuk diceramahi, kiai-kiai itu kemudian berinovasi untuk membuat lucu-lucuan. Yang kira-kira lucu-lucunya niku mboten membuat sampean bosan mendengarkan beliau ngendikan, beliau ceramah. Nggih napa mboten sih? Itu adalah permulaan kiai-kiai kita itu banyak kepleset. Aduh. Ya Allah, melas men ya Allah. Pangapunten. Mboten nganu, mboten jarak ya. Pun mati niku, Pak. Melas men. Nyolong nyerekel-nyerekel ning ngisor ya. Kepencet ya melas men ya Allah. Niki teng mriki namine napa? Enggak angge. Angge-angge gaang. Nek teng Jawi namine orong-orong. Niku nek sampean buka enten kayune nggih. Nggih mboten. Nggih Pak nggih. Gaang itu kalau jenengan buka lehernya sampean putus niku enten kayune. Konon ceritanya dulu itu buyute gaang. Buyute gaang niku niki tak critani sekedhik sampean. Buyute gaang niku pas enten para sunan bangun Masjid Agung Demak, buyute gaang itu keplites. Putus, Pak. Ndas kalih badane. Kalih Kanjeng Sunan Kalijaga disambung. Ngangge apa nyambunge? Ngangge potelan kayu. Terus kersane Gusti Allah urip malih. Orong-orong niku gaang angge-angge niku. Kan gaang bin angge-angge bin orong-orong bin apa malih terus. Sehingga sampai sekarang anak putune buyut gaang niku wau di lehernya itu selalu ada kayunya. Kula niku nggih boten percaya waune. Mosok iya ana kewan gulune enten kayune. Tak potel beneran, Pak. Dosa lho boten kula. Mungkin dosa tapi penasaran ya kula. Iya sih. Ana kayu kecil. Sampai kalau nggak percaya, itu kan harus mati ku. Sampean jugut, sampean potel. Mangke enten kayune. Boten. Wallahu a'lam apakah itu laras napa boten wallahu a'lam. Ceritanya seperti itu. Pun wajidalul munafiqi bil kitab. Yang kedua yang bisa menghancurkan agama Islam itu adalah ketika ana wong munafik bantah-bantahan bahas Al-Qur'an. Sijine beli paham, sijine beli paham. Toli bantah-bantahan sih pribadi. Bantah-bantahan itu kan persepsinya adalah satu paham, satu juga paham. Atau satu paham, satu nggak paham. Sehingga yang paham kemudian menguasai perdebatan. Nah kalau kemudian ada A, mboten paham, B, yang mboten pati paham. Toli bantah-bantahan kitab Al-Quran, bantahin apa? Ini sing gawe agama Islam itu rusak. Yang ketiga, wa hukmul a'immatil mudhiddin. Yang dimaksud di sini adalah a'immah itu adalah para pemimpin, gitu. Adalah hukum yang diputuskan oleh para pemimpin yang menyesatkan. Nah, niki wis jadi kritikan, selalu menjadi kritik dan mungkin sampean sering mendengarkan bahwa hukum di Indonesia itu tajam ke bawah, tumpul ke atas. Anak ibu-ibu nyolong pitik, nyolong mentok dihukum. Kayak sing korupsi dan lain sebagainya, dana triliunan, mangga. Wonten Kang, lho nggih leres bener. Wonten Kang korupsi dana ratusan juta, bahkan miliar, bahkan triliun
Ya nyatanya sampai seniki boten pragat-pragat kasusnya. Sampai ngerti Hasan Masiku kah? Sampai seniki boten jelas. Kasusnya mau dibawa kemana? Wallahu a'lam bishawab. Nah niki hukmul a'immatil mudillin, kalau ada penguasa atau otoritas kepemerintahan yang tidak mengawal hukum dengan semestinya, atau dengan istilah lari-lari saat ini tajam ke bawah tapi tumpul ke atas, ini bakalnya bisa ngerusak agama Islam. Kenapa bisa rusak? Karena ketidakadilan, karena ketidakpastian hukum. Karena kalau istilah anak-anak hukum ada istilah equality before the law. Ada persamaan dalam mengakses hukum. Orang itu kalau kaya berperkara, pragat Pak, perkarane. Tapi lek kula-kulaan sampeyan lan kula duwe perkara tanah ngoten setahun mboten pragat-pragat karena tidak mampu membayar aparat hukum. Karena hukum juga sekarang harus bayar kan, mengajukan kasus niku juga harus bayar. Kalau sampean harus dituntut wonten napa niku namanya lawyer apa namanya? Pengacara, sampean juga harus membayar pengacara dan lain sebagainya. Nah, ngeten niki jadi masalah. Ngoten. Pun. Niki sisaan bab yang kemarin. Faslun bab enggal. Fi dzikril ahadis wal athar al waridat. Fi dzikril ahadis yang dalam nyebut piro-piro hadis wal athar lan hadis al waridat kang tumeka fi rafil ilmi. Dalam ilang ilmu wa nuzulil jahli lan turune kebodohan wa indarin nabi lan peringatane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ya'lamihi lan aweh weruhe Kanjeng Nabi bi annal akhirah kelawan setemene perkara kang akhir iku syarrun ala blesak wa anna ummatahu lan sak temene umat Kanjeng Nabi satat tabiu bakal anut sapa umat al muhdasati ing pira-pira perkara kang den anyaraken minal umuri saking pira-pira perkara agama wal bid'ah ilan pira-pira bid'ah wal ahwa ilan pira-pira hawa nafsu wa anna dina lan sak temene agama innama ya beko pemestine tetep opo agama inta khossatin ing dalem sandinge wong kang tertentu minan nasi saking manusa. Bab niki nerangaken hadis yang menjelaskan bahwa engkeng teng akhir zaman itu ilmu Gusti Allah diangkat, diilangaken dari muka bumi. Apakah maksudnya Gusti Allah menghilangkan ilmu itu ditarik kayak uang narik handphone sing produk gagal? Boten. Kayak Toyota menarik produk gagal mobilnya, boten. Atau kayak Honda menarik mobil Freed nih kan katanya produk gagal, tarik, boten. Innama yantazi'u bintizail ulama. Ilmu Allah niku dihilangkan dari muka bumi dengan cara kematian para ulama. Beberapa hadis menyebutkan bahwa yang pertama kali ditarik dari muka bumi itu ilmu faraid. Faraid itu apa, Bu? Ilmu tentang dunduman warisan. Sehingga kakak karo adi seniki pada gulet gara-gara rebutan. Sawahe telu dulu repitu cara bagine priben ya. Gulat.
Sing lanang jarene kepengin tok akeh, sing wadon mong kalah. Nggih. Wah. Maka ketahuilah bahwa tidak ada orang kaya gara-gara warisan. Mboten enten, Pak. Mboten enten wong sugih disebabkan oleh warisan. Kalau ada orang sugih dan warisannya banyak, mesti sugih bukan karena warisan yang banyak, tapi karena usahanya dia. Betul. Kalau sudah hilang ilmunya, kemudian turunlah kebodohan. Wa indarin Nabi. Pasal ini juga menjelaskan tentang bahwa Kanjeng Nabi niku memperingatkan bahwa di akhir zaman itu bakale banyak terjadi perkara yang tidak baik. Wong wadon buka aurat nggih. Jarene nutupi aurat, tapi al-kasiyatul ariyat. Al-kasiyat itu kenapa? Al-kasiyat itu nutup, tapi al-ariyat muda. Maksudnya pripun? Wong wadon-wadon nanti teng akhir zaman itu ketika Kanjeng Nabi, ana wong wadon sing nutup aurat tapi muda. Pripun kuku? Nutup ngaurat tapi muda. Ternyata para penjelas hadis, para syurahul hadis, para ahli hadis menjelaskan bahwasanya yang dimaksud oleh Rasulullah dengan al-kasiyatul ariyat, wong wadon sing nutup aurat tapi sebenarnya muda, niku adalah karena dia nutup ngaurat tapi pakaiane pating pletet ketat. Nggih. Mpun enten tah mboten sakniki. Kata apal. Sing nom-nom apal niki. Rambutnya dijilbabi, nggih. Nganggone baju lengan panjang. Nganggo rok maxi ya panjang. Tapi pating plenet. Plenet napa? Sing nggih, sing di sing benjol nggih ketara, sing di sing boten benjol nggih ketara. Niku oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Pak didhawuhaken sebagai al-kasiyatul ariyatun. Nutupi aurat tapi muda. Nah, saat ini pun wonten mungkin sedelat maning kiamat ndeang. Wa anna ummatahu satatabi'ul muhdasat minal umuri wal bid'ah wal ahwa. Dan bahwa umatnya Kanjeng Nabi bakale engko banyak yang akan mengikuti bid'ah, yang mengikuti hawa nafsu, yang mengikuti perkara yang tidak baik, yang aneh dan lain sebagainya. Wa annad-dina innama yabqa inda khassatin minan nas. Bahwa sing bener-bener nyekel agama itu hanya beberapa orang saja. Wong astana langgar, iku wae sing gelem ngaji. Amin Allahumma. Memang ngaji itu susah, Pak. Butuh sabar. Wong pancen golek ilmu gitu. Sabar. Sabar, kudune sabar. Lon-lon, pelan-pelan. Sabar. Mungkin sampean menjadi orang-orang yang asing itu lapo wong-wong pada anggere wong liwat dah. Pada ngiti sampean iki wong-wong ngapain? Nonton sinetron anak ekor sampai malah ngaji sih pribe. Ya mboten masalah. Moga-moga mawon sampean termasuk kategori yang disebut oleh Rasul bahwa annad-dina innama yabqa inda khassatin minan nas. Bahwa agama Islam itu bakale engko ning akhir zaman hanya akan diyakini dan hanya akan dipegang, dilestarikan oleh sebagian kecil orang-orang saja. Mboten kathah-kathah. Yang saat niki wonten kan hura-hura mawon kan isine. Teatrikalisasi agama. Nggih kah? Pengobatan apa namanya? Sing diwaca ayat Al-Qur'an. Ruqyah. Ruqyah masal. Solawatan masal. Oh, Masya Allah. Mobil bener sakit liwat gara-gara enten losari bersolawat. Pangapunten, kula mboten sanjang solawatan besak, Pak. Mboten. Tapi kula pengen tangkep teng sampean ki. Ibu-ibu, bapak-bapak. Bedane apa solawatan ning omah karo solawatan ning
lapangan. Mboten soal hadroe. Mboten soal hadroe, Bu. Ganjarane beda napa sami? Jenengan jawab, sampean jawab. Sami. Sami nggih. Sami mboten? Sami. Dan bisa jadi lebih banyak pahala sholawat di rumah. Bisa jadi nggih. Sebab kenapa? Sebab ketika sampean sholawatan ning gone lapangan, ana ibu-ibu, ana mbak-mbak, ana sing kasiatun ariyatun tadi itu. Senggol-senggolan, ikhtilat, campur aduk, lanang wadon mboten jelas mahrome. Nggih ta? Sing mangkat, sing Indramayu, sing Brebes, nggawa truk isine bocah 17, 18 tahun, 19 sampai 20 tahun, lanang wadon, nggih mboten. Lamun Kanjeng Nabi jumeneng. Mirsani niku langsung, jenengan bayangke, kira-kira Kanjeng Nabi seneng napa mboten? Nangis dia, Pak. Ndek mboten selawatane lho nggih. Kula mboten sanjang sanes selawatane sing kula kritik. Tapi praktek kumpule bocah lanang, bocah wadon enggak jelas. Mangkat bareng-bareng kadang-kadang ora mboten adik, mboten anak, mboten ponakan, boncengan, Pak. Apa mendi? Oh, lapangan. Apa? Losari bersolawat. Goncengan. Sampai tangkat teng satu ulum, goncengan lanang wadon. Ini boleh napa mboten? Solawat sunnah napa wajib? Sunnah. Tidak pernah ada ceritanya perkara sunnah ngalahaken perkara haram. Enggak ada. Bonceng bocah wadon sing mboten mahrome, ya kecuali sampean bonceng emak-emak ya mboten masalah. Mboten sahwat terus tuwa. Benten. Tapi kalau bocah lanang 18 tahun, boncengaken bocah wadon 16 tahun. Pateng prinding tah mboten niku kira-kira. Pateng prinding, Pak. Wong kula ya lanang. Ya normal alhamdulillah. Kira-kira boncengaken ya pateng tratap-tratap ngoten nanti lah. Ngoten. Bisa jadi mungkin lebih banyak, Pak. Tapi kenapa orang-orang itu tertarik sekali dengan sholawatan di lapangan yang diparadekan, yang diteriak? Tapi kenapa orang tidak tertarik dengan pengajian? Karena pengajian itu mesti boseni. Ngaji itu mesti bosen sampean. Mesti bosen. Bocah sing pun khatam Al-Qur'an sekali. Terus boten ngaos nanti kan Ustaz Ulum. Terus peragat kan kita wis khatam ning Ustaz Ulum. Padahal zamannya kula alit khatam Al-Qur'an itu bisa ping 5, ping 7. Untuk ngelancaraken. Khatam yang pertama lagi gratal-gratul nggih. Khatam yang kedua masih gratal-gratul. Khatam yang ketiga gratal-gratul mulai rada kurang. Khatam keempat, khatam kelima nembe lancar. Barang saat niki nek pun lulus SMP, pun lulus SD, wis ra gelem ngaji, Pak. Al-Qur'an niki. Mboten ngaji kita, apa mana ngaji kita, kecuali bocah-bocah sebagian orang mawon. Niki kritik niki nggih, kritik sosial. Bagian kalau disewoti dibenci ya bagian. Tapi memang ngaji niku abot. Saestu abot. Makanya alhamdulillah nemen kalau sampean masih punya keinginan untuk istiqomah ngaos. Bokatan dengan keinginan itu Allah Subhanahu wa taala kersa memfutuh hatine sampean. Gampang akan sampean paham. Terus digawe gampang untuk segala-galanya. Kan sakit mawon. Wong Gusti Allah sing duwe urip. Nggih. Terus. Kang sabar. Kang sabar. Kula niku teng Cideng niki enten Kang Kajilani. Teng Cideng kota mriki, Pak. Ngaji niku wong pinten, Pak? Wong 5, Pak. Sing lanang 3, sing wadon 2. Awet sedurunge Covid. Lama-lama karena istiqomah terus ngaji. Saat ini sana wong 6 swidak, 70. Pokoknya pantang menyerah. Pak gelem ya los, ora gelem ya. Ya wis, gelem alhamdulillah, ora gelem ya. Pokoknya ngaji. Memang jari ulama, jari Kanjeng Nabi disuruh untuk ngaji. Bismillahirrahmanirrahim.
Kala ngendika sapa Ibnu Hajar Al Asqalani, Imam Ibnu Hajar Al Asqalani. Jadi ulama engkang memiliki nama Ibnu Hajar niku ada dua. Kalau terangkan sekedar nggih. Ulama wong alim yang memiliki nama Ibnu Hajar niku ada dua. Kedua-duanya mengikuti madhab Syafi'iyah, Imam Syafi'i. Yang pertama adalah Imam Ibnu Hajar Al Asqalani niki. Kedua-duanya sama orang Mesirnya. Loro-loro deh alim kabeh. Tapi yang pertama yaitu Imam Ibnu Hajar Al Asqalani lebih dikenal sebagai ulama yang alim hadis, sehingga disebut sebagai Syekhul Islam fil hadis. Disebut napa julukannya? Syekhul Islam, gurune wong kang beragama Islam di dalam ilmu hadis. Niku namine Al Imam Ibnu Hajar Al Asqalani. Ibnu Hajar sing nomor kalih namine Ibnu Hajar Al Haytami. Niki nggih alim, Pak. Muharrirul madhab. Nggih. Madhab Imam Syafi'i niku yang sekarang sampai kepada kita, pelajaran-pelajaran fikih Imam Syafi'i yang sampai kepada kita niku pasti lewat sortirane pendapat Imam Ibnu Hajar Al Haytami. Ini orang hebat dua-duanya. Di antara dua orang itu ada namanya Al Imam Zakaria Al Ansori, Syekhul Islam Zakaria Al Ansori, sengarang Fathul Wahab nih loh. Kata tokoh yang mengagumi Syekhul Islam Zakaria Al Ansori, sampai beliau suatu saat ditanya, Imam Zakaria Al Ansori, kenapa sih sampai ke alim por? Alim, karena alim dikenal sebagai Syekhul Islam, dijuluki Syekhul Islam. Jawabannya Imam Zakaria Al Ansori pun apa? Dukik tu bainal hajaroini. Saya ini dihimpit, dilembutkan oleh dua hajar. Hajar ini kan artinya watu. Kenapa begitu? Karena Imam Zakaria Al Ansori itu punya guru Ibnu Hajar Al Asqalani. Beliau itu muridnya Imam Ibnu Hajar Al Asqalani ini. Beliau jadi ulama, kemudian ada seorang murid datang, salah satunya adalah Ibnu Hajar Al Haytami. Alim juga. Jadi gurunya alim, muridnya alim. Ketika dia belajar, dia diajar oleh seorang alim, yaitu Imam Ibnu Hajar Al Asqalani. Orang alim itu kalau ngajar murid kan pasti nuntutnya kata kan. Kamu harus hafal ini. Ketika dia jadi ulama, jadi guru, muridnya Ibnu Hajar. Yang kalau dia tidak siap-siap untuk murojaah sebelum ngajar, bakalnya dihajar sama Ibnu Hajar dia. Nggak berani. Jadi dia punya murid Ibnu Hajar, dia punya guru Ibnu Hajar. Dua Ibnu Hajar inilah yang membuat Imam Zakaria Al Ansori menjadi alim. Guru itu, kalau muridnya ada yang alim, dia takut, Pak. Guru yang ngajar muridnya, dan di dalam muridnya itu ada wong sing alim, bocah sing alim. Piyambake wedi, Pak, keder, Pak. Kudu siap-siap ini kita. Jangan sampai nanti di tengah jalan saya dikritik oleh murid saya. Gengsi dong. Kan begitu kan? Jadi karena dia takut punya murid Ibnu Hajar, setiap mau ngajar dia murojaah. Barokah murojaah itulah yang membuat Imam Zakaria Al Ansori semakin alim. Sehingga bahasanya dukik tu bainal hajaroin. Saya itu digencet dua batu. Maksudnya batu yang pertama adalah Ibnu Hajar Al Asqalani dan batu yang kedua muridnya yaitu Imam Ibnu Hajar Al Haytami. Fi Fathul Bari yang dalam kitab Fathul Bari yakbidullahul ulama yakbidu nyabut sapa Allahu Gusti Allah al ulama ing pira-pira wong kang
alim. Wa yakbidu lan nyabut sapa Allah al ilma ing ilmu ma'ahu sumertane ulama. Fatan sa'u mongko muncul apa ahdasun pira-pira kejadian yanzu ba'duhum ala ba'din naswal airi ala air wa takunu syaihu fihim mustad'afa. Fatan sa'u mongko muncul apa ahdasun pira-pira kejadian yanzu kang nyalahaken sapa ba'duhum sebagiane wong ala ba'din ing atase sebagian nazwal airi kelawan kesalahan yang mengaibkan alal airi ing atase aib kang liya. Wa yakunu syaikhu lan ana apa asyaikhu guru fihim ing dalam wong mustadhafan iku wong kang lemah. Jadi ngendikane Imam Ibnu Hajar al-Asqalani nanti di akhir zaman Allah itu mengambil para ulama. Mengambilnya pripun? Ya maksudnya apa? Mencabut nyawa para ulama. Sakniki mboten enten ulama sing sepuh kan, Pak. Teng Cirebon no. Sinten kang sepuh sakniki? Kang sepuh niku Kiai Mustofa sakniki. Sinten? Mbak Kiai Said, Buya Said. Buya Said mohon pun mboten teng Cirebon. Mboten Jakarta. Teng gedongan sing sepuh tinggal Kiai Bakar. Yang lain nom-nom. Zaman sengian enten Kiai Akil, Kiai Abbas, Kiai macam-macam lah kathah Kiai Maksum gedongan. Losari juga kathah kan sengian niku. So, saniki pun pada sedo ulama-ulama diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Dicabut nyawane. Yakbidullahu al ulama. Allah mengambil nyawa para ulama wa yakbidul ilma ma'ahum. Allah juga dengan kematian ulama itu mengambil ilmu dari muka bumi. Sehingga yang terjadi apa? Fatan sya'u ahdasun yanzu ba'duhum ala ba'din nazwal airi ala air. Yang terjadi adalah kejadian-kejadian baru, hal-hal baru yang aneh, yang kemudian saling diperdebatkan, saling diperbincangkan, masing-masing mengolok-olok, A nyalahaken B, B nyalahaken A. Wa yakunu syaikhu fihim mustad'afa. Sementara orang yang masih sisa punya ilmu, alim, wes gak dianggap. Karena mungkin gak patiya sugih, gak patiya berpengaruh. Sampai nanti teni, orang itu kalau konsentrasi kepada ilmunya serius, umumnya dia nggak terlalu sugih, Pak. Dia nggak terlalu sugih, Pak. Imam Ibnu Khaldun ngendikaken bahwa orang yang punya kecenderungan untuk serius kepada ilmu, umumnya, saya tidak bilang sedanten. Imam Ibnu Khaldun mengatakan umumnya orang itu tidak bisa kaya. Ya priben piyambake arepan sugih. Esuk murojaah ngulang bocah, nggih. Awan ngaji mulang bocah. Dalu ngaji mulang bocah. Niku kapan megawene? Mekayahe kapan? Kapan dodolan warteg, nggih. Kapan dodolan ayam, nggih. Kapan ning sawah, nggih. Sehingga yang terjadi apa? Mak saya kalah. Makanya istri para ulama itu memang kudu sabar dan biasanya cerewet. Istri para kiai itu rata-rata apa, Pak? Cerewet. Karena apa? Ya karena tetanggane wis ditukokaken lagi. Inilah itulah. Dia belum. Karena laki rapatnya megawe. Mboten patio mekaya. Mboten. Nah, orang yang tidak terlalu kaya biasanya pendapatnya nggak terlalu dianggap karena nggak punya pengaruh. Ya kan? Nah, inilah
Salah satu ngendikane Imam Ibnu Hajar. Kiai yang masuk teng politik kuat, Pak. Pasti kuat. Terutama kalau sukses ya. Kuat dananya, kuat pengaruhnya, kuat. Tapi umumnya, betul sedanten, umumnya nggak pati alim. Sampai ditanya, yang alim-alim itu nggak akan sibuk dengan seperti itu karena susah waktunya. Gus Bahak tuh, saya melihat Gus Bahak salah satu orang yang alim lah, salah satu kiai yang alim. Ya betul sakit. Yang di luar Nahdlatul Ulama, enten Ustaz Adi Hidayat. Kok alim tapi sugih. Nah, pinter, pinter travelan, pinter golek duit ya, memanfaatkan potensinya. Ya, enten sing ngono. Tapi nyatanya Gus Bahak sakniki nggih sugih, Pak. Wallahu alam. Mobilnya ya kathah sakniki. Wong anggar sowan mobilnya nambah maning ya Bahak. Tapi memang kula nyekseni Gus Bahak niku kere niku kula nyekseni. Kula murid ngaji omahe nggih cilik ali 5 meter mbah 6 meter. Mboten sugih. Sakniki mawon. Setelah viral itu loh. Jadi sugih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rawalan riwayataken sapa Abu Umamah Imam Abu Umamah radhiyallahu anhu. Lamma kana hajjatul wada, lamma kana semangsane ana apa hajjatul wada, haji wada. Haji wada itu adalah haji yang terakhir dilakukan oleh Rasulullah. Koma jumeneng sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala jamali ada ing atase onta. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi, ya ayyuhan nas, para manusia, khudu padha ngalapo sapa sira minal ilmi saking ilmu qabla ayyub badha ing dalem sedurunge yen to den cabut apa ilmu. Wa qabla ayyur fa'alan sedurunge yen to den angkat apa ilmu minal ardi saking bumi. Ala iling-iling inna dhahabal ilmi sak temene ilange ilmu iku dhahabu hamalati. Ilange wong kang gawa ilmu. Ketika haji terakhir Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam khutbah pidato tenginggile onta. Kemudian Rasulullah ngendika ya ayyuhan nas khudhu minal ilmi qabla ayyuqbad. Carilah ilmu, ambillah ilmu sebelum ilmu itu dicabut oleh Allah dari bumi. Wa qabla ayyurfa'a minal ard. Ala inna dhahabal ilmi dhahabu hamalatihi. Sampeyan eling-eling bahwa ilangi ilmu itu berarti yang dimaksudkan adalah ketika orang-orang yang alim diambil nyawanya oleh Allah Subhanahu wa taala ya Allah. Fasa'alahu a'rabiyun, fasa'ala mongko takon hu ing Kanjeng Nabi sapa a'rabiyun. Wong Arabi, wong Badui. Faqala mongko ngucap sapa Arabi, ya Rasulullah, ya Rasulullah, kaifa halika ya apa yurfa'u dan angkat apa al ilmu minna sangking kita. Wa baina azhurina lan ing dalam antarane kita al-masahifu tawi pira-pira mushaf. Wa qad ta'allamna lan temen-temen sinau sapa kita ma ing perkara fiha kang tetep ing dalam masahif. Wa 'allamna lan ngajari ha ing masahif. Wa 'allamna lan ngajari sapa kita ha ing masahif abna anak ing pira-pira anake kita, wa nisa'ana lan pira-pira rabiye kita, wa khadamana lan pira-pira pembantune kita. Enten yang Badui tangklet teng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pripun yang dimaksud dengan ilmu itu bakal ilang. Padahal enten Al-Qur'an. Terus kula nggih pun pernah ngaji teng jenengan, teng Kanjeng Nabi maksudnya. Terus nanti ilmu yang saya dapatkan dari sampean itu Kanjeng Nabi akan saya ajarkan kepada anak-anak kami, istri-istri kami.
pembantu-pembantu kami, sahabat-sahabat kami. Maka bagaimana ilmu bisa hilang? Farafa'a mongko ngangkat sapa Kanjeng Nabi ilaihi maring A'rabiyun ra'sahu ing mustakane kepalane Kanjeng Nabi wa huwa utawi Kanjeng Nabi hale utawi Kanjeng Nabi iku mukhdibun wong kang bendu. Melihat ada pertanyaan seperti itu, Kanjeng Nabi kemudian menoleh kepada orang yang bertanya, rada bendu Kanjeng Nabi. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi, wa hadhil yahudu wa hadhihi utawi iki al yahudu utawi bangsa Yahudi wan Nasara lan Nasrani baina adhurihim al masahif baina adhurihim ing dalam antarane dadar ning ngarepe napa Yahudi Nasrani al masahif utawi pira-pira mushaf walam yata'allaqu minha bi harfin walam yata'allaqu lan ora padha gegantungan sapa Yahudi Nasrani minha saking masahif bi harfin kelawan sahuruf fima ing dalam perkara jaa kang tumeka apa mahum ing Yahudi Nasrani bihi kelawan ma ambi fima ja'ahum bihi fima ing dalam perkara jaa kang tumeka hum ing Yahudi bihi kelawan ma sapa ambiyauhum pira-pira nabine Yahudi Nasrani. Kanjeng Nabi kemudian menjawab, Pak Bu, menurut sampean Yahudi Nasrani gak duwe kitab? Duwe. Yahudi duwe Taurat, Nasrani gadah Injil. Yahudi gadah Taurat kalih Zabur, Nasrani gadah Injil. Tapi nyatanya mereka tidak bergantung, tidak menjadikan kitab mereka sebagai pedoman. Mereka mboten mengkaji kitab itu. Mok maca-maca tok. Paham nggih? Jadi Al-Qur'an niku dienggo hiasan lemari napa kon maca. Inna nahnu nazzalnal Qur'ana lidzikri fahal mim mudzakir. Kita ki ngendikane Gusti Allah menurunkan Al-Qur'an untuk sampean eling, untuk sampean gunakan bahan di zikir. Ken maos napa ken pajangan lemari, bifet ngertos nggih? Bufet. Ngertos nggih? Al-Qur'ane sampean wong asal langgar masih anyar-anyar kabeh. Alhamdulillah. Itu tanda bahwa Al-Qur'an itu tidak pernah disentuh. Nggo weden jin jadinya. Insya Allah kalau di dalam rumah ada Al-Qur'annya, maka insya Allah jin dan setan beli patiawani marek. Niku sih nggih, ongko-ongko. Tapi memang Allah menurunkan Al-Qur'an niku mboten kangge weden jin. Nggih, leres. Al-Qur'an niku diturunkan bukan untuk sampean kambisan sekti, mboten. Tadi jin mboten marek sampean, mboten. Mboten enten pedoman ayat menunjukkan bahwa bacalah Al-Qur'an biar kamu tidak dihinggapi jin. Mboten enten, Pak. Ongko-ongko niku sih. Tapi tujuan pertama Al-Qur'an diturunkan itu agar sampean membacanya dan menjadikan Al-Qur'an sebagai nopo? Pedoman, cecekelan. Yeah. Nah, caranya bagaimana agar Al-Qur'an itu bisa sampean pedomani? Al-Qur'an harus dijelaskan. Yang jelaskan sinten? Ustadz, kiai, napa malih? Mama yai atau orang-orang lain. Ajengan dan lain sebagainya. Caranya mengajarkan bagaimana? Ya ngaji-ngaji. Enten sing ngaji fikih. Niku kan Al-Qur'an sedanten niku isine. Enten sing ngaji akidah atau ilmu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ini kan dari Al-Qur'an sedanten, Pak. Mboten ngendikane Bahasim, nggih ngendikane Bahasim, tapi Bahasim itu mengumpulkan kutipan-kutipan dari Al-Qur'an dan hadis kemudian dijelaskan oleh Bahasim. Ngoten lho. Fikih niku ngoten, sama. Hukume salat arep salat tapi batal apa ngentut pripun? Itu Al-Qur'an. Idza qumtum ila sholati fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayn. Al-Qur'an niku, Pak. Bapak-bapak, zaman kiai-kiai bengen kan ngoten kan. Kok watuk
Bapak-bapak, ibu-ibu, warga Astana Langgar, niki benjing wayahe puasa, nggih. Wayahe puasa, ayo bareng-bareng taraweh, ayo bareng-bareng puasa nggih. Nggih, teka kabeh, Pak. Kiai sepuh kan mukoten kan gayahe. Nah, sakniki ya beda. Kudu ning masjid enten bubur kacang ijo nggih, pendekatannya sudah mulai beda. Zaman bengen sih. Pas dina Jumat laute sing sawah jam 10. Aja awan-awan, bokatan kesel toli keturun bablas mboten Jumatan. Ngoten niku wong kampung nurut, Pak, zaman bengen. Seniki, Cung, nek ngegame jam 10 balik omah ya kalau dina Jumat. Srek balik tak mboten. Nanggung buah. Nggih, naudzubillah min dzalik. Napa mulai sakniki bapak-bapak, ibu-ibu, putra-putrane ayo diawasi. Niki judol niku masyaallah pun merajalela. Sampai kula paring informasi, Pak. Perputaran uang dalam judol judi online ngeslot niku 1000 triliun. Sampai ngerti jumlah 1000 triliun itu pinten? 1 triliun itu 1000 semiliar pinten? Pirang juta? 1000 juta nggih. 1000 juta niku 1 miliar. 1 triliun berapa miliar? 1000 miliar. 1000 triliun. Nek 1000 kalau 1000 triliun berarti pinten? Sejuta-juta. Napa? Sejuta napa, Pak? Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Semiliar itu 1000 juta. Setriliun 1000 miliar. Kalau 1000 triliun berarti sejuta miliar ya? Sejuta miliar, Pak. Ya Allah. Sampai sakit bayangke mboten. Pirake duit 1000 triliun. Niku patungan wong Losari, wong Pangenan, wong Cirebon, wong Indramayu. Ngeslot iku lho bocah-bocah kampung 100.000, 50.000, 20.000, 10.000. Depo-depo tanah pun niku lho Pak namine, Pak. Sehari entong 100.000, 200.000. Dikali sekian banyak yang terlibat sehingga Menteri Pak Budi Gunawan, Menteri Menko napa nih Pak Budi Gunawan Menko napa Pak? Kenapa? Nggih, Menko Polkam Pak Budi Gunawan itu mengatakan bahwa perputaran uang di judi online itu hampir 1000 triliun. Hampir ya. Terus anggap mawon 1000 triliun. Astagfirullahaladzim. Negara Indonesia niku ngongkosi pendidikan tahun 2024 niku hanya 400 sekian triliun. Hanya 400 sekian triliun. Nggo gaji guru se-Indonesia setahun. Nggo maringi bos niku lho bantuan operasional sekolah. Setiap bulan kalau SMA, SMK dapat 1.500.000, 1.700.000, sing MTS, SMP dapat 1.300.000 atau 400. Nggih, mangke. Se-Indonesia, sejumlah siswa dan siswi kangge bayari PIP, baik yang di MI, SD, MTS, SMP, aliyah, SMA, SMK, se-Indonesia setahun. Dereng yang PIP atau KIP mahasiswa. Ada lagi bantuan untuk rehabilitasi pendidikan kita, sekolah, ruang kelas, pemberian bantuan komputer, lab dan lain sebagainya. Niku total setahun se-Indonesia hanya 430 sekian triliun, Pak. Nggak ada separohnya duit judi online. Jejaring sosial, bos napa? BLT, bantuan langsung tunai, santunan fakir miskin, ini dan itu membantu rakyat-rakyat kurang mampu terus
PKH dan lain sebagainya, jumlahnya pinten? 300 sekian triliun. Sepertelune, Pak. Se-Indonesia, setahun. Kuning di duit setriliun dikeno bandar wong Indonesia sing meneng ning gone Myanmar, ning gone Thailand. Sampean anak-anak kula lang sampean masa sugih gara-gara judi online. Mana ada orang sugih gara-gara judi online? Sing enten apa? Motore kadol nggih. Tanahe kadol. Ya Allah, Pak. Kula sewulan terakhir niku enten wong sindang ngomong teng kula. Montore waune BPKB-ne digadekaken anak-anake, Pak. Kuliah, Pak. BPKB-ne digadekno, Tat. Karena dia pernah ke Arab, dia bisa ngomong Arab. Hadza masyaallah ya Kiai. Ora ono teke. Bocah iku lakau teke. Motore bapakne digadekaken BPKB ini. 2 kali, Pak. Ditebus karo bapakne, dicolong malih, gadekaken malih. Tebus malih, disimpen karo bapakne BPKB ini. Kecekel motore, didol motore, Pak. Pinter napa pinter niku? Niki kan saat ini kan musimnya diawasi, goblok-goblok kan diawasi kan. Jadi kalau ngomongnya pinter tak pinter nih. Pinter nggih. Polis sawah, sertifikat tanah. Gede, Pak. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Zamane kula lan sampeyan isih enom, ana wong tua ngedol motor nggih. Ana wong tua ngedol tanah, ngedol sawah. Tapi nggo modali anake. Nggo usaha cung, nggo usaha no. Gusti Allah dereng buka rezekine bangkrut. Sampai diceritani kita usah dol sawah sebengkok dan lain sebagainya. Ternyata bocahku usahaku gagal. Melu nangis kita nggih. Tapi bakal sampai diceritain. Tanah kula kadol kan. Nggo nebus judol. Gara-gara digede judol. Sampai kudu nangis aku kudu ngamplongi bocahe, Pak. Astagfirullahaladzim ya. 1000 triliun, Pak. Niku mboten jumlah ya. Makanya ekonomi Indonesia lesu itu jangan-jangan bukan karena inflasi global, bukan karena inflasi internasional dunia, tapi memang duwite pada marah ning gone judol. Zaman bengen enten tontonan, enten kopioan. Judi kan. Ansor, santri masih bisa ngelarang. Seniki judi teng kamar ya, Pak. Dolanan handphone, judi teng WC. Niki yang susah. Dari sekian pemain judi online, 30% diantaranya adalah pelajar dan mahasiswa. Maka monggo awasi putra-putri ini. Jangan biarkan mereka ngeslot sebelum sampean getun nyesel. Rencange kula, rencange Kang Kajilani. Motore BPKB ini digadekaken oleh adiknya. Gue ngeslot. Itu saksi ini, itu saksi. Yang Japura mereka. Ya Allah. Muga-muga kula lan sampean anak keturune kula selamat kabeh nggih, Bu nggih, Pak. Amin Allahumma. Amin. Wa qala Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qal la yazalun nasu mustamilina bi khairin ma atahumul ilmu min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa akabirihim wallahu taala a'la wa a'lam bissawab. Mungkin kangge bahan seterusnya insyaallah. Monggo barangkali ada pertanyaan, sampun kata-kata. 1 atau 2 aja. Soalnya kula enten nih riungan benjing niku adike ipar kula, adik sepupune kula nikah. Angsal kakang sepupu kula. Wah, wis mutar-mutar. Adik sepupu kula, angsal kakang sepupu kula. Monggo. Oke, macam-macam Pak. Kadang-kadang programnya Karang Taruna, kadang-kadang juga programnya MBCNU,
Gitu. Kadang-kadang juga programnya Ansor, macam-macam. Kadang-kadang programnya desa, Agustusan, atau PHBN, dan lain sebagainya. Sedekah bumi. Rencana kulo sedekah bumi, ngundang solawatan juga. Tapi siapapun yang punya program itu, kulo mboten ngarani solawatan itu blesak kok ya. Awas, iki live iki, bahaya. Solawatan itu saya mboten enten orang ngomong solawatan blesak, mboten enten. Kulo Kulo ya buatan goblok-goblok nemen lah. Cuman persoalannya, kenapa sih kalau solawatan itu toli rame, kalau ngaji sepi? Ya memang itulah wataknya ilmu, Pak. Teng solawatan sampai nggak perlu mikir, nggak perlu paham. Ya hanana. Ya sebenarnya joget-joget lawan kan? Iya. Awaknya terus goyang-goyang. Allah mate ana tak tupuk tak tupuk tak dem dem. Kan ngoten kan. Penak, adem ning ati nggih. Pengaji sampai diceramai oleh ustaz. Tenggene rutinan rotin hadat sampai diceramai ustaz umum. Selama sinten Kang sinten sing tiyang Losari menika. Kang Mustafa. Dingaji sampean mikir, sampean menangkap, sampean berinteraksi. Niku butuh energi. Kang selawat butuh energi. Terutama energi otak, paling energi fisik. Datang dari Astana Langgar ke Stadion Bima misalnya. Nah, hanya itu pun. Mereka sampai terhibur. Nah, pengen yang tiang kampung, pengajian itu juga yang menghibur. Nah, ini kiai apa stand up komedi. Apa lucu-lucuan. Kan ngoten kan? Meskipun banyak kiai yang kemudian napa namanya beradaptasi agar tidak ngantuk, agar tidak bosen, maka enten selingannya lucu-lucu sekedip. Tapi sampun dipaksa kiaiku untuk lucu terus, Pak. Bu, melas. Melas, Pak. Bingung iku wong kiaiku. Wes kon ngaji kon lucu, nggih. Nggih, ngoten. Jadi siapapun yang menjalankan boleh-boleh mawon. Tapi sakit boten kira-kira dikondisikan napa? Dipisah. Ampun. Misalnya NU ketika satu abad NU tenggene Ragajati, itu pun dipisah nih. Lanang belah mriki wadon kan rata-rata selawat mereka ngoten kan? Ada apa namanya? Nggih pager tuh. Nggih, terus ning tengah ana jalan akses. Nggih, pas teng lokasi dipisah. Mangkate nah niki susah. Ngeten lho. Tapi kalau kita ngomong begitu itu malah soalim. Lho nggih, kula yo kathah salah. Tapi tidak berarti hal-hal begitu lepas dari kritik. Harus tetap ada kritik, ngoten lho. Sing kersane tambah napa tambah sae. Mboten enten sing ngarani selawatan niku. Mboten sae. Semua orang sepakat selawatan itu pasti sae. Enggak mungkin ada orang yang mengatakan selawatan mboten sae. Mboten, mangga. Senese. Mboten enten cekap. Alhamdulillah. Pangapunten bila enten kekurangan atau kekhilafan. Wa akhirul kalam wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wallahu yahdina wa iyyakum ila sawa'is sabil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.